Morgen, Hölzlin. Heit hört mer's widder gut Musik vun Petersturm, gell? Ja, mir haben Westwind, kriegen mir e schlechtes Wedder. Heit hab ich mich e bissel verspät, weil ich in der Simimess war. 's Geschäft geht ja so schlecht und da hab ich mir denkt, kannt net schaden, wenn's hier und da e bissel öfter in die Kirche reingehn datst. Nehmen S' was mit, gnä Frau? E schönes Ganzel oder e Suppenhänderl oder e Geckerl, geht gar nix ab. Die Moserin war aa drin in der Simimess. Und bett hat s' des Scheinheilig gschaut, des Scheinheilig. Und allweil auf den rothaarigen Gram rumgeschiegelt. Der dat ihr passen, net? Er is doch e Wittiwer, da kann sie nachher die gnädige Frau spielen. Ja, kennt S' net? Also e Platterter is er und schiegeln tut er. Mer weiß net, schaut er an oder schaut er auf den Heiligen Geist durch. E rechter Betterter, bei der Prozession tragt er allweil en Himmel, dafür liefert er Kartoffeln ins Pfarrhaus. Was geht denn ab, schöne gnädige Frau? E fettes Ganzel oder e Suppenhänderl? Geht nix ab? Des mag ich, sag ich, wenn mit die dreckigen Händ do batzt und dann nix kaufen. Die Weiber heitzudag haben ja kei Zeit nimmer zum Kochen, weil se den ganzen Tag umeinander rennen mit ihren kurzen Kitteln. Welcher geht auf Abzahlung, am Bubikopf ratenweis geschnitten. Zu meiner Zeit hätt mer so e Weibsbild net mit einer langen Stange angelangt. Net mit einer langen Stange hätt mer's angelangt. Was geht denn ab, liebe gnädige Frau? E schönes Ganzel oder e Suppenhänderl? Nix? Ja, ja, e paar seidene Strümpf, wenn's waren, na, dat's er schon kaufen. Flucker, zammerzupfte. Tranzinger Peppi is auch in der Simimess drin gewesen. Derer is schlecht worden in der Kirche. Also, ich weiß net, wie ich e Jungsmadel gewesen bin, mir is nie schlecht worden in der Kirche. Mir geht's ja gar nix an, net, wenn's derer schlecht wird. Aber gspaßig is des, so e Jungsmadel und schlecht werden. Ob da net der Maderfranzl dahinter steckt, bei dem hab ich's nämlich schon öfter stehn sehn. Ja, mir kann's ja recht sein. E recht e schönes Ganzel hätt ich da, gnä Frau, ganz weich. Na, schauen S' her. Des sollt halt aa noch net wahr sein, wenn ich schon 8 Tag über herdruck. Ich sieh schon, ich muss wieder selber essen, wenn's noch net schon e bissel muffeln dat. E recht e frisch Ganzel hätt ich, gnä Frau, nehmen S' was mit? Schauen Sie's Ihnen an, liebe Frau, freilich, dafür is s' ja da. Was sagen S'? Was sagen S'? Blau is? Blau? Ja, längen Sie einmal en ganzen Vormittag mit nackertem Bauch her, ob S' nachher net blau werden. Sie saut ums Weibsbild, Sie saut ums... Schauen S', dass S' weiterkommen, sonst hau ich Ihnen die ganz ums Maul rum. Da hört sich doch alles auf. E recht e schönes Ganzel hätt ich, gnä Frau, geht gar nix ab.